Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün 3. bölümümüze devam ediyoruz. Genel olarak bugün 3 bölüm çektim. Arkadaşlar 10 saniye geliyorum. Geldim. Bir dakika 10 saniye. Geldim. Başlıyorum. Başlayalım şimdi videomuza. Genel başlıyorum. Artık oynuyorsun arkadaşlarıyla. O çok sinirlidir bu işleri. Kızma yapacak falan diyebilirsin. Bunu bilmezsiniz diye düşünüyorum. Hop. İnşallah ölür. Ölmedi ya. 8. olduk. Dakika bir yenilme sevdi. Bence bu iyi değil. Biraz da unutalım. Yok vazgeçtim. En sık bir şey. Aslında bence en Spike, Frank falan çok güzel. Ondan sonra Frank'le oynayacağız diye düşünüyorum. Fikrim değişmezse Frank'ten oynarım ama fikrim değişirse oynayabilirim. Ona geçtim Frank'ten diyorum. Yani burada kuş hadi arkadaşlar yapıyoruz. Dakika 3 olmuş böyle. Oyunun sesini de kısmıştım, belki benim sesimi duyuyorsunuzdur. Ama video sesinden anlaşılmayabilir. Video sesini yüksek gelebilir. Oyun sesi. Beni anlıyor musunuz bilmiyorum. Ama ben böyle konulara çekmeye ve devam edeceğim. Belki öldürülmüyor. Burasıyla oynuyoruz. I'm in the lead. Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz. İkide girelim. Evet, 4'te girelim bu sefer. Şunu alır mıyım? Böyle kısmına şöyle. Biraz da hop. Ne kadar istedim bot. Benim ya. Böyle üzeriyim. Ben kolay değil.
Beni duyuyor musunuz bilmiyorum. Keşke mikrofonu almayı deneyim. Mikrofonu alırsam. Ama canlı düşünüyorum. Ama vazgeçebilirim. Mikrofon alırsam siz yeni bölümü devam ediyorsunuz. Bunu çok koyuyorum böyle. Ben şimdi oyunu şöyle çok güzel diyorsunuz. Şu anda mikrofona yaklaştırdım. Yaklaştırdım sesini. Beni net duyuyorsunuz, biliyorum. Dakika kaçta duyuyorsunuz? 6.2. saniyedesiniz. Şu an beni çok güzel duyuyorsunuz. Tamam, yeni başladı bu sezon. Güzel. Ben yeni istiyorum. Tablete bir bıraktık. Şimdi videoya bugün başladım. Evet, 45 günde 7.000 kupa kastım. 7.000 kastım. 7.100 kısımda ödedi. Kupa kastım. Şu an ben kendi olanlayayım. Yoksa kimse de yani salon. Orada çok ses olur. O yüzden buradan oynuyorum. Sesini hep duyuyorsunuz. Hoş geldin. Gelin. Boştan da çok güzel oluyor da bazen kötü oluyor. Çok olmuş. Ben tabletim yapıyorum. Böyle güzel. Ben sevdiğim. Şöyle bir dakika. Gördüğünüz. Ama Edgar. Ya yarın şunu verecek ya. 15 saat var. Bir saat önce bir video daha açmıştım. Bölüm 2 diye. Şimdi yine öğrenmiş. Bilmiyorum diye yazmıştım altına da. Brawl Stars oynuyoruz bölüm 3 diye demiştim. Hadi başlayalım birlikte. Beni tıkla bekliyoruz. Çünkü oynatacak şansımız var. Hani ağzını tablete yaklaştırmayı zor. Hadi. Hayır. Vuracağım. Hayır. Benim sevdiğim youtuberlar Mecrat Karableri, X'e Aykan'ı, sonra bir oyuncu ve çıkarlar. 8. dakika oyuncular ya. Daha yeni oynadığımız değildi. 1 dakika şuradan bir çıkalım. Daha girelim. Daha yeni oynadığımız bir oynayın. Yo, bu mu? Şöyle. 6. sıra olmuştum. Daha yeni. 1. sıra olmuştum. Burada 10. sıra olduk. Tabii ki de. 3 sene. Burada 20. sıra oldum. Siz yokken de oynadım biraz. Şimdi neyi seçelim? Şeyi seçelim mi? O zaman öyle bakayım da adını unuttum. Bir. Hadi bakalım bir ile oynuyoruz. Açılsın daha 9 dakika 52 saniye mi? Neyse bu videoyu biraz uzun yapacağım. Belki
25 dakikaya geçebilir. Abi kişi izliyor. What's buzzing? Bakalım deneyecek miyiz? Ben bir şey alamazsam yani nereye? Hile. Orada takılmayacaktım. Aa bunu aldım. Bunu alıyordu. Evet. Bunu alıyoruz. Hatta 10. dakika. Hop. Evet. Adam mı? Öldürüyorum dostum kendime ya. Benim en iyi olduğum hangisi ya? Bakayım. Spike. Spike'ı biliyorsunuz önceki turlarda ne kadar iyi yani. Mesela göstereyim. Bakın bir göstereceğim. Spike nerede? Spike. Dur. Buralarda yenilmiştik son turlarda. 6. sıra falan almıştık. Bakın göstereceğim birazdan. Önceki bölümlerde çok yendik. Burada kaçıncı sıra olmuşuz? Burada 100 tane oynamışız. Durun ya. İlk başlarda olacak. Ha silinmiş ya. 7. sıra mı? Spike'da. Bakın burada birinci olmuştuk. Spike'da çok oynadık. 2. sıra olduk bakın. Sonra burada 8. sıra olmuştuk. Yani devam edelim. Başlıyoruz. Yeni bölüme. Hoparlöre konuşuyorum şu an. Kaplayacağım hoparlörü. Yani mikrofon nedeniyle sesli. Şu an benim sesimi nasıl duyuyorsunuz? Başlarsın. Şuraları ben bir güç topluyorum. Bir dakika şu adamı öldürmek istiyordum. Bu çıkmış ya. Ben ilk kez görüyorum. Arkadaşlar kocaman elim yetişemiyor. Bakalım. Görev de yok. Bir dakika bir şey bakacağım. Hayırlı maç kim kazandı? Şeyle oynayalım. 9 maçmış. Var bir 11 maç şeyliyle oynayalım. Yenerek tabii ki. Bir dakika. Bir seviye yaptım. 11 maç kazanalım şeyliyle görevimiz varmış. Görevler olmayınca orada kamera gibi bir şey var. O karakterlerin üstünde orada görevler var. Bunu bilmeyenler varsa oradan görev yapabilir. Ben şu güç kuklarını kıracağım. Ama çok zor kırıyor ya. Kırmayacağım. İnsan öldürüyor yapacağım. Öldürdük. Baba yatıyor. Hayır. Öldürdüm bunu da. Kolay değil. Bu da kolay olacak mı bakalım. Hayır. Kolay ol. Zor oldu. Biraz zor. Hayır. Bak ölmek istemiyorum. Resimlerle. Bazı motorları diyelim. Şimdi ne yaptığını bilmiyorum. Bakın şimdi nasıl alıyorum. Burada öyle hiç kullanamıyorum. Hayır. Öyle gidin bakalım. Öyle böyle. Neden yapacaksın? Hiç yani yoksa. Aha. Ve böyle. Şu an dakika kaç? 14.
bayağı bir oynuyor kendisi. Şu an 7164 kupayım. Göstereyim. Kafamda böyle. Şu an. Keşke şu bir an önce gelse. Ben bu Edgar'ın şeyini çok seviyorum. Bu Edgar çok güçlü. Ya da ben şeyle oynamayacağım. Bunu oynayalım mı arkadaşlar? Bunu hiç oynamadım. Bakalım. Neymiş merak ediyorum. Bakalım. Durun. Ben şuradan bunu seçeyim. Arkadaşlarımıza şey veriyor ya. Yeni çıkıyor yani. Onlar insanlara, takım arkadaşına da can veriyor. İnsanların da canını alıyor. Öyle canını. Bakın mesela böyle. Bakın arkadaşıma can veriyorum. Burada gol atmaya çalışacağım. Ve attım be. Adım da kralları var. Böyle YouTube'dan izledim. Ve sonra size şeyleri arkadaş size atabilirim. Bunları yapıyorum. Sonra ben atmayı düşünüyorum. Tabii atabilirsem. Hayır. Savaş topu kolay ama bazen zor oluyor. Bundan canavarım. Bu nasıl bir şey? Hayır, nasıl atıyor ya? Niye tutuyormuş ya? Hadi. Hadi aslanım atarsın. Ama öldü. Öldü. Ölmedi. Kaçmaya veriyormuş. Ya bu karakter bitirmiş ya. Hayır yedik. Hayır olamaz. Çık. Ben en iyisi Gus'umu alayım. Gus çok güzeldi. Ama başka da alabilirim. Ya da ben Colette alayım. Colette çok güzel. Hadi 16 saniye var. Hadi seç oğlum. Bakalım neleri varmış. Karl alabilirsin bak. Mesela denince ulti çok güzel olur. Aşağıdan şey almış. Clovert'i. Clovert çok güzel. Adama can veriyor. O bize can verir. Abi niye oynamıyormuş ki ya? Başlıyorum. Aa gene savaştık. Çok güzel. Adım kralar diyorum. Evet çok güzel ya. Bu kadın aramayız. Ne yapayım? Karakter olarak. Get away from me! Oh, bir de gülüyor. Yes. Ölü ben attım. Gördün mü? Böyle gidelim bir gol daha atalım. Gole bak. Evet, şimdi konuda değilmiş. Ama ne? Nerede bir şey var ya. Aa bir şey verdi. Ne? Herkes görüyoruz. Sonrasında atsa çıkıyor. Çıkmaz bir şey diye düşünüyorum. Ama bir şey çıkıyor. Yes, ne? Bende yok ki bu karakter. Murphy gelince... Yapacak bir şey yok. Murphy çıkınca bana... Öyle olacaklar. Herhalde hep şurada. Bu güzel bir şey veriyor.
Keşke şeyler yazılan karakterler çok olur. Sıkmanın üstüne geçmeye çalışıyorlar. Benim entry olmam 11 seviye. Şeyle neydi? Adını bilmiyorum. Hani mor oluyorlar ya. Ulti gibi bir şey. O yani max diyelim. Şarkılar geliyor sana. Adama bakıyor. Adamı öldürüyor. Adamı öldürüyor. Hayır, yıktım adamı, yıktım. Hayır. Hayır, istemiyorum. Öldürün şunu. Helal. Evet, çok öldürün şunu. Yendik. Şimdi gene mi olmam lazım? Saat bir şey yapayım şimdi. Ne mi istiyorsun? Her 2 turda veriyormuş. Bunu da yenersek yani güzel olur. Bir tane daha gelir. Belki karakter çıkma şansı var. Evet, nasıl göstermeyi seçelim. Havayla zor yarışırlar. Tak dertmiyor. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Ne diyeceğim? Tak yaptığını. İkinci sesten çalmış. İkinci sesini kaptaki var şarkısı yazın. Havayla zor yarışırlar. Tak. Şu an mutluluklardayım. Tak. Şu anda buluşlardayım. Sizin söylüyorum neden şaşırmışsınız? Hayır, yeniliyoruz. Bakın. Vurun. Daha büyüksene vururum. Niye vuruyorum? Vurma lan. YBC yani hatırlayanlar babalar sözünü çıkıyor. Babamla oynayamazlar. Hemen bunu şu adamı öldürmemiz gerek. Ölmeyin. Ne olur ölmeyin. Ne oluyor oğlum ya? Gidelim. Yenisiyle oynuyoruz. Mesela kısım ve kaydediyordur. Tamam. Abone olmayı unutmayın valla. Olmasanız da canınız sağ olsun. Olmadıysanız da bari bir like atın da. Çok güzel. Brawl Stars'ta ilk yapacaklar. Telefondaydım önceden. Kanalımın adı da. Bir şey de ne oluyor? Cristiano Ronaldo 7 1905 diye söylüyordu. What do you do? What is this? Şimdi de ne var? Dayaklı. Tutun dayaklı. Bir tane şeyimiz var olmasın. Hayır.
Ölmek istemiyorum ya. Ama ne kadar abi. Hayır. Adamı öldürün. Adamı öldürmeniz gerek. Hadi hepsini al. Hepsini al. Hepsini al. Adamı öldürün. Adamı öldürün. Ben kapıdayım. Öldürün. Hayır. Aldırmayın. Adamlara bir şey aldırmayın. Adamlara bir şey aldırmayın. Hele şu 9'u öldürün. Ben de öldürmeye çalışıyorum. Bir şey oldu. Adamı çekmeye diyoruz. Adam öldür, adam öldür, adam öldür, adam öldür, adamı öldür, adamı öldür. Hayır, hayır, hayır. Hayır, hayır. Nereye kaçtı, nereye kaçtı, nereye kaçtı? Nereye kaçtı, nereye kaçtı, nereye kaçtı, nereye kaçtı, nereye kaçtı? Hayır, ya, git ya. Gittim ya, neyse. Evet arkadaşlar, bugün de bu kadar olsun. 26 dakika 30 saniye yakın. Evet arkadaşlar, abone olmayı unutmayın. Olmasanız da canınız sağ olsun. Hepinizle görüşürüz diyoruz ve burada bitiriyoruz.